Našou prvou zastávkou bola hlavná dominanta Mikulova. Je to krásny zámok, ktorý sa vypína na skale, ktorá je priamo v centre mesta. Jeho prehliadka uspokojí nielen milovníkov histórie, ale aj každého, kto si vie vychutnať staré maľby či maľovanú keramiku. Na obraze vidíme kardinála Františka Dietrichštejna, nejmladšího syna Adama z Dietrichštejna, který vlastně přichází na Mikulov jako kardinál František Dietrichštejn a z Mikulova vytvoří skvostnou pozdně renesanční rezidenci se všemi okázalostmi, která teda k renesančnímu zámku patří. Kromě toho zde nechal zbudovat Svatou horu a založil tradici mariánských poutí v Mikulově. Nechýbali ani unikátne dobové šaty, ktoré sa zachovali vo výnimočne dobrom stave. Tento plášť byl součástí jejího pohřebního roucha a Markéta Františka umírá začátkem 17. století a tak, jak jej vidíme ten plášť, tak se dochoval až do současnosti. Návštevníkov zaujme aj tapiséria. Patrila k pôvodnému vybaveniu zámku. Je to paraván, který je zdobený zlatem a ornamentálními a orientálními motivy. Toho původního vybavení na zámku se příliš nedochovalo z toho důvodu, že v podstatě během první poloviny 20. století Dietrichštejnové spoustu vybavení odvezli do Vídně a v době druhé světové války zde byly archivy nacistů a potom také část vídeňské opery. V pivnici sme mali možnosť obdivovať obrovský sud. Naplnený bol dvakrát a svojmu účelu slúžil polovicu storočia. Stojíme pred dochovaným druhým najväčším renesančným sudem v Európe. Jeho objem je 1014 hektolitrů vína a sloužil knížeti Maximiliánovi, ktorý do nej nechal ukládať desátkové víno. Veľký pijan to nebyl, chtěl mít pouze něco, co bude úplně odlišného od ostatních knížat. A to se mu podařilo, protože tak ohromný sud nikdo široko daleko neměl. Viděli jsme aj sud s mačkou. K tomu se viaže zaujímavá povera. Když vinař pustí do sklepa černou kočku a ta si lehne před některý ze sudů, tak v tom sudu je nejlepší víno z toho sklepa. Zde v zámeckém sklepě máme sud přímo s kočkou, takže zřejmě původní majitel sudu si do něj ukládal své nejlepší víno. Jestli je to pravda nebo není, to nikdo neví. K kaplnke svätého Sebastiána vedie z tejto strany 14 zastavení. Znázorňujú umučenie a smrť Ježiša Krista. Naše kroky ďalej viedli do centra mesta, ktoré sa píši historickými budovami. Prechádzka mestom bola aj napriek chladnému vetru veľmi príjemná. Slováci majú vôbec veľmi radi české a moravské hrady a zámky a takéto poznávanie histórie. A druhý významný punkt je možno to, že je to veľmi blízko hraníc, takže je to vhodné na jednodenný výlet alebo víkendovku. A potom samotné mestečko Mikulov, ktoré je veľmi kompaktné, má príjemnú atmosféru a je tam čo vidieť. I okrem toho zámku sa dá ešte spustu iných atrakcií stretnúť. Z Mikulova sme odišli do zámku Valtice, kde sme navštívili barokové divadlo. To dýchalo dávnou atmosférou aj napriek tomu, že bolo zrekonštruované. Divadlo jako takové bylo původně postaveno v 18. století. Postupem času bylo bohužel kompletně zničeno, takže zůstaly pouze obvodové stěny. A podle dochovaných plánů, fotografií a inspirace z jiných podobných divadel bylo zrekonstruováno do dnešní podoby za pomoci fondů dotací z Evropské unie a tak, jak funguje, tak jak ho vidíte dneska. V této knížecí loži se dávalo panstvo. Dolu byla galeria prepodaných. Zo začiatku sa hrali obľúbené dobové opery. Divadlo je neustále v kontakte aj so súbormi, ktoré hrajú dobovú hudbu. Uvádíme takové opery dodnes. A tak, jak tady se můžeme podívat, tak divadlo fungovalo, takže tady vidíme přímo knížecí lóži, kde se dávalo samopanstvo dole a nahoře jsou potom prostory pro poddané. Samozřejmě fungovalo to tak, že pan kníže měl vzadu východ, takže mohl si přicházet, odcházet tak, jak se mu případně hodilo, líbilo. Takéto a podobné zájazdy organizuje Czech Tourism. Propaguje Česko jako destináciu cestovného ruchu. I keď už nie sme spoločná republika, tak veľa z nás má príbuzných starých rodičov alebo nejakých bratrancov, sestrenice v Čechách alebo Česi zasa na Slovensku, takže žije to prirodzeným životom a nie je to niečo, čo by prišlo na oktrojované z vrchu. Spoločnú históriu Česká a Slovenska má zmysel vysvetľovať najmä mladej generácii. Tá si ju totiž logicky pamätať nemôže.
vysvetľovať tým mladým ľuďom, ktorí už majú ozaj otvorený celý svet a vedia jazyky a nevidia nejaký špeciálny dôvod, prečo by sa mali zaujímať o Česko, tak im vysvetliť, že čím sme si boli blízki a prečo by sme mali zostať blízki. Ak teda máte radi výlety, tieto miesta určite stoja za návštevu. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.